Bagiin resep isian toples lebaran kue keciput. Penasaran kan sama cara buatnya? Simak videonya sampai habis ya. Kalian jangan lupa coba resep ini di rumah ya. Terima kasih sudah menonton. Sampai